Yana, mangangahoy ako, kay waray kami igsurungo, bangin mag-inuran na liwat, ngan bangin ak pagbinusaan ni mama nga nagsisinilpon la ako, bangin sumiring hiya, waray na ako gamit ha balay, mauli la ako kon makaon. Kay anay, mga choy, may nakikita la ako, kay amo na bumalik ako ngadi ha ubos, kay bangin makon manurukob ba. Tukob-tukob ba, day. Ana, tikangan ko na an pamulod han kahoy para may-ada na kita maisungo kay maaram na kamo, yana nga panahon kon waray ka sungo, di kamo makakagtuo. Pis la anay ako pangahoy kay bangin makaasawa ako, waray kami kahoy ba, igbatak ako nit sundang. Bataka di. Di pa gud namon ayam, nabulig liwat pa niya ako, pipinasaway la. Ngan kasi pag naniniak ka, naka-aesthetic ka, sugad ito nga kaporma ba, sugad in, o, kita daw, maupay it kaporma, sugad ba ito, tapos naka-oversize ka ba, para pagkuan, para pag may-ada kumagat ha imo nga mga mananap, diri ka makakagat kay dako man it im bado. Katapos tak paniak, mag-ano na liwat ako, mangunguha na liwat akong kahoy, kay para dumamo it am kahoy, kay bangin na liwat mag-inuran, maghinangin-hangin, mawarayon na liwat kami kahoy, tak mga bugto, maeskwela na pa gud, waray daw gagamiton pagluto, sipag.